Engkén dong. Wacita nimitanta manemu duka, wacita nimitanta manemu pati. Artiné? Sing tawang. Sayuwakti sampun titiang nénten ya tuna siaga buat ngiring angangan paling. Sira yaksa tari duka. Jalan, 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 jalan. Mai berdah, mai berdah. Woi. Aduh. Men kéngkénang latihan uling bulan pitung dina. Uling bulan pitung dina. Cerik-cerik kena anggon nanang demen merdah. Ané makada nanang demen. Apa né makada ngawinang nanang demen? Oh. Jagat Lumbuané ngelah ané madan generasi. Jagat Lumbuané ngelah ané madan generasi. Generasi mudaé suba semangat artiné. Semangat. Lakar ngajegang tradisi ané ada di rumah kéné, nah. Saja. Oh. Yén sing para yowana alit-alit ané kal ngajegang seni katekaning budayaé. Nyén orahin buin Merdah. Apang tusing anaké uli luar Bali kéné, nah. Di suba akuina tekéning dura negarané. Dura negarané. Mara cai ajak nanang makenyat-kenyatan baong. Lakar ngakuin kabudayaan iraga. Kena iragané né. Kebiasaan iragané né kalau dibudidayakan tuara taén sing kena. Jebut lah, kan. Bisa di luar negeri yang ingatkan sing kena tadi. Apa alih ke wisatawané mai ke Bali, Merdah? Apa alih ke? Yén panorama alamé di luar negeri sing kalah, sing kalah tekéning gumi Bali ané aceplikang, Merdah. Pas saja nanang iraga ngelah panorama alam di Batur, di Penelokan. Apa dek dek katekaning di dura negara mabrarakan. Mabrarakan lungan ben ada. Apa masih turis mancanegarané maseluk ke Bali, Merdah? Nah, yo, bajani. Apa né makanya? Sing ja ada lén seni lan budaya ané ada di Bali, to ané alih. Seni budaya ada tradisi ané setata jalanang iraga sing kena, nah. Sangkal iraga dadi wong Bali, iraga dadi manusa lekad adana di gumi Bali. Oh, lekad di gumi Bali né. Pang sida ngajegang ané madan seni lan budaya, apané angkihang gumi Bali né, Merdah. Nah, bener saja, Nanang. Né buat hidup iragané di Bali, kasarnya ngelestariang budayané, jeg pasti ngidang. Nah, saja macam. Jalan, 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 Merdah. Nah, lanjut, Nanang. Pang kéto pang misi masih tetamian leluhur Nanangé genjreng-genjreng kéto. Ada Nanang. Nanang ajegang apa namanya ngelestariang budaya né, silakan budaya. Sekat ingeti tumbén Nanang maan mamundut Betara. Tumbén, Nang. Pidan-pidanan jeg mengkeb betén longan Nanang dah. Tes enak situasi dan kondisi. Né, bodoh mén jani Nanang maan pelincak-pelincak. Wah, demen. Demen ati uling petang kelun suba sing medem-medem mata wé. Adi makada sing tidur-tidurin medem-medem wé. Ngeneh maan mamundut Ida Betara jani. Maan mamundut Ida Betara sesuunan kéto, Nang. Diganti maan mamundut dobel Nanang mamundut. Cai Nanang makin apa sibak. Ah, iya. Ayo. Yén kena cai kamu pun nyemakin kalau anak pantas bisa kawan dadi né, kita sing Bali, nah. Kéto. Saya lu kudang cerik. Bin berat mula dayan wé, cai bin bedik. Harus. Nanang. Ini prinsip kecil-kecil ayam Jepang tuh, nah. Gitu. Nah, awak cenik pasti kalah ulian gerak anak gedé-gedé. Dayané aduh, Kak. Bang sing ngesiap malu, malu nepukin musuh gedé. Iraga ngelingkung lah, Kak. Sing gitu. Pokoknya dayané aduh, Kak. Wih, cocok mula sang guru kejres, mula kuat. Politik dan identik dengan daya, yang penting lah daya. Sebenarnya gurun cai né orahin ngemerdah mara cocok. Sang guru kagel jeg ijo yang mula ngudin merdah. Merdah. Walau nyake besik. Coba nak, oh bisa nih besik. Jalan, jalan, udah. Kan? Tekepung, ready. Hah? Udah. Sang Guru tungkul nunggu, mabras-bresan gamelané. Aduh. Yang kena. Hah. 35. 35 angkihané dah. Ya, karena tumbéné yang sesai. Langsung. Ada nak ombak aja kena. Hah. Dan malu kurenang nanang iki mau balik nih dah. Wah, cang sing mandeloken to. Kurenang cainé ijo mau balik dah. Itu katanya marane nak. Yang tuh biasanya ngenah dua nak amun tuh gedari cek koi itu jangan tuh. Yén cai cocoknya sih meli kasur dah. Wah, coba beli anan cai dayang cai. Monto gedén. Pembiayaan kena nak. Sun monto melinterang dah. Aduh. Ternyata kenyel dari sini. Ah, nén di nyuruh deh. Dah. Oh. Ijo cainé dah. Nah, ini kan anak. Dak peteng-peteng mara peteng. Peteng-peteng mara peteng ika maksud ini. Oh. Karena gua peteng, jadi ben tambah peteng kan jadi apa gitu. Baik. Aduh. Nén di nyurut bantené tunas pokaréné dah. Oh, bener tenang. Dak, pokoknya cang setuju to. Wéh, tuni semengang nanang bo miyegang ajak mémén cainé. Ané mau kada miyegané? Kemudian meli banten mau 1 jutaan kagak dah. Meli ker banten mau 1 jutaan gitu. Oh, wéh, anak sing nawang né nak bantené soroh gedé-gedé gedé abat né. Soroh gedé-gedé. Wéh. Misi kontes ané dingah-dingah cang di Sekotuna. Untung sing miyegan matuané ajaka kurenang nanangé dah. Yén miyegan saling pakpak. Bisa kalah mémén nanangé. Oh, karena jajo pau ngelawan Jero Ketut, bisa pakpak jajo pauné dah. Apa jajo pau? Aduh, nah. Kéweh jeg soroh jeg madugler. Madugler. Ah. Jeg nyak-nyakang man kurenang Jero Ketut gitu. Jeg nyak-nyakang lah mémé madan sak pau. Dah telah pakpak dah. Nah, sing kéngkén. Yang penting kan sing telah. Ah. Pang nyak adeng duan sak pauné jago Jero Ketut. Oh. Jadi pernah percarané, tuh anu tuh mestikang tuh. Bisa tuh, sing tuh, tuh syukur ni wo roti suba pensiun. Pensiun. Sing kéto telah jajo rotiné gugut Jero Ketut, Mas. Ay, betelah, Nang. Ah, betelah. Betelah, mundur gedéné betelah. Betelah. Betelah, betelah. Né suba suka duka iraga makurenang mula kéné. Anak demen luh-luh ki soroh ngédéngang pajegan. Pajegan, pepayasan. Soroh nanang mapantig jam 3 suba bangun nunu ke kremasi. Pang maan belin pajegan. Nah, itu nak pedoman itu pada itu, Nana. Ah, coba. Kéngkén adané raga suka duka ni raga di bumi sih kita. Wih, Déwa Ratu Merta. Lah makané natan madawa gati ning ikanang sinarita. Oh, gelisang satua ingat gitu, nah. Jani pinaka nanang ajak nani sing jawata lén tuah pacang iring niki kita Betari Suara. Bener saja, Nanang. Tedun ke maya paduli kéngkén jopon. Carane. Ah. Abang sida. Ayo. Pang sida raris sida tedun. Nyomia animatan kadunggan Ida Betari Durga. Oh, bener. Apa somia linggih Ida Betari Durga? Iring, iya, aja nika niki kita nak. Aja. Apan linggih Ida Hyang Betari Durga. Katekaning Ida Betara Siwa mademahan kala ludraka. Né kepiah paran di mercapada. Bener saja, Nana. Sangkan patemon Ida Betari Uma utawi Apan suba adana panomaya galah nanang kelawaning nani ngiring inggih Ida Betara Iswara. Tenun diancak-ancaking swarga katekaning mercapada. Benar saja, buku munyi nanang itu. Manut tel pawecanan Ida Betara Narada, sedondene nincap ané madan mercapada, I Déwa nyukti rupa manadi barong suami. Saja nanang. Inget, pisaman Ida Betara Narada, inget, nah. Sangkal nanang ajak nani pinaka mamarekan suba sida nyukti rupa dadi manusa sudamala. Sudamala. Muang cai dadi Ki Gagah Kampuang madan I Merdah. Gagah Kampuang madan I Merdah. Bang sida raris nuntun ngiring linggih Ida Betara Merdah. Jalan, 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 jalan. Sabda muniwara. Kula atriyekti katalian dening bakti lawan asih Prabu. Oh, inggih Ratu, Ratu Betara Iswara angan palungguh tunggu. Terus, ati mau, mau, Ratu mau. Oh. Kedah. Dadi nanang, nanang iling linggih Ida kali. Cai ka petapa? Men. Sing bani, sing bani. Men cai cekel melaib duit. Begitu. Nah, begitu cek lanturan ya. Wis, suba nanang kaki linggih Ida Betara Iswara Merdah. Anak kéweh nyukti rupa kal nang cai aluh. Sajan bener nanang anak jak hati-hati, nang sing pelih ngelak maan posisi gitu, nah. Mai nyatu, mai medit. Oh, gitu. Nu ruwet gitu. Krodit, krodit, nah. Krodit. Mai dah, mai dah. Udiang jeg sap majalan malén jeg bakat. Merdah. Wow. Waduh. Dah. Oh, kan anak. Lén yén Ida Betara neduning galahé di mercapada. Pesajan nanang jak galang padang nang adi rasa padang. Waluya kasirating Tirta Sanjiwani Asta Pungkudang Acarya raris kebiakang jagaté. Wéh, saja nanang. Jek sing cadangan cara pepetisan sirating Tirta Sanjiwani, nanang. Lumiat ikang negara désa Indra Wirya Nenora. Kanti rasa yén suba di jagaté ni madan mayadnya ngrastiti ring Ida Betara. Ngrastiti bakti sing kéto, nah. Kanti rasa Desa Indralokané, swarga lokané kakasorang pun kaluihang jagat Bali. Saja bener, Nanang. Para dewasa, yén kéné kaluihan jagat maya, Nanang. Apa alih sing ada? Maksud dia? Apa ada di sini kita ada, Cang? Apa alih sing ada kéngkén? Oh, bukan alih-alih, sing ada tepuk ijo, tuh, yang ijo, ijo. Dia ngomong sing karuan mitung, sing karuan mungkul. Dah. Oh, Cang, Nanang. Kuda ci ngangon jani dah. Wah, yén ngitungang wasangon, Cang. Kuda. Apa sing, Cang? Adi pasti kuda. Apa praktis cara jani, Cang? Praktis. Wah, lagi, lagi. Cang, si kamu kok, anu, angonan, Cang, kuda. Ijo? Si kamu. Wah, lu. Wah, gitu. Oh. Perbangkaan, bangkaan itu lodang anu, begitu dah jana aliang, oh, bes nih. Taruh di sini, Pak, betul ya. Oh, jadi di kayu ambu ada bang anu. Oh. Bang, pokoknya di sana bang, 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 betul. Bang, mau ada kamu bang, kenapa itu penting dibuat, ada. Demen Nanang itu lajang nani dah. Bejak penyalatik dah. Mai-mai dah. Oh. Apa tuturan beda? Ani sing ada nawang. Nah, jani sastra tuturan. Sastra. Nah, anaké nutur. Cang nutur apa, Nanang? Cai nutur, to Nanang waktu nawang tutur, udah nutur. Jani Nanang nutur. Karena cang sing nawang tutur, ai, cang beli nutur. Jelang amun sing nawang. Oke, tuh. Cang mulai kenal Nanang. Nah, Nanang. Aku tutur tadi, Nang. Sekan gongé sekonge bekedek basang ning amelang Nanang tuh lah. Ati bisa kedek? Kedek, kengit gitu. Sang Komang nunggu. Aduh. Becek tungkul arep menek doang tuh. Wah. Oh. Dewa Ratu Merta. Nang iwasin, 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 iwasin. Wah. Iwasin ani ijo, iwasin cang enak. Wih, tuh, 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 tidur tepukin ani tuh. Tidur. Oh. Kapal terbang liwat. Sing ada kapal terbang, dia ibas muluk-muluk, sodane ajak ke banjar. Ajak ke banjar, berarti cang duwen aku bendo. Hujan bunga ni tulis merdah. Wah, satu nama. Jalan, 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 pedang, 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 pedang. Mardani. Rakanku tawalin keteken kakak ampuan dua balakan. Wadian aja sira nulanin pariatya. Weh, paraya tuturi lampah sira yang Betara Iswara kaya mangkana. Awas, awas, katining sira Sang Hyang Iswara. Wadian rewus napak manuwun di tanah. sira nunanin pariyatna. Inggih, sayuwakti sampun titiang nénten ja tuna siaga buat ngiring angangan Palungguh Cokor Ratu. Wapan wusana mara wénten ikanak mercapada. Ring sasampun raris Paduka Betara kedon niki ngiring sajeroning mercapada. Lombok kene situ angruan. Sira Hyang Betari Duta, sira Hyang Betari. Palungguh Cokor Ratu tedun ngruat kadurgan Ida Betari Duta Ratu. Marab-arab raris sayuwakti pisan Ratu ring kaluihan minakadi biang Palungguh Cokor Ratu. Wong ayu sira sumandak saya, wapan sira Hyang Iswara sakawa panugrahaning sira Hyang Begawan. Madan ketatuaning Bagong Suari pang cai nawang. Adi bisa kéto, tatkalaning Ida Sang Hyang Iswara matunggilan sareng Sang Hyang, apa adané, adi gamelan. Madan Sang Hyang Kawiswara. Ida sisih Sang Hyang Kawiswara. Patut katurang laban. Napi ya kayunanga, napi arsanga ring petapakan Ida Betara? Ratu mamitang lugra, mamitang lugra Ratu Hyang Betara. Ri sasampune Ratu tedun ngiring-ngiring sajeroning mantra-mantra. Mula sane mangkin Ratu asa tuah, asa tidak. Mula ngawicah-wicah ring sajeroning sabda manata. Lamakane terus Ratu. Nah, jani jalan merdah. Mapan ida anak sing dadi utek ritatkalaning pacang ngruat ane madan buana. Jalan, jalan, jalan. Silibang, silibang dewek caine ajak nanang merdah. Oh, saja jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Wah, merdah.